akɔ m'anim. Mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so a, mɛkɔ so a, mɛkɔ so akɔ m'anim. Mɛkɔ so a. Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation, kɛ Solidaridad etsa yaa ni amɛkɛkɔɔ COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛ shitee nifeemɔ nɛɛ baɔ gbɛ nɔ. Oblayei kɛ oblahii, miikpee nyɛ kɛmiiba Kɔɔ program gbɛjianɔtoo lɛ. Mɛni ji kɔɔ? Kɔɔ ni atsɛɔ nii. Eji nikasemɔ nɔkwɛmɔnɔ, tsɔsemɔ, kɛbaaye ebua oblahii kɛ oblayei ni amɛnyɛ amɛje mli kɛ hesaalɛ ni baaha amɛya amɛhiɛ yɛ amɛshihilɛ fɛɛ mli. Kɛji oblanyo loo oblayoo ni oobo mi toi lɛ, eŋɔɔ minaa jogbaŋŋ akɛ minyɛ mikɛ bo baashara. Namɔ ji mi? Atsɛɔ mi Pearl Nana Yaa Adobea Hammond. Obaanyɛ otsɛ mi Pearl. Miji mɔ ko ni mitsɔɔ yɛ jwɛŋmɔ mli shikpamɔ nilee mli, ni ŋaawolɔ kɛha mɛi ni miishara kɛha gbala mli botemɔ, miyeɔ mibuaa yɛ gbɔmɔtso mli hewalɛ mli hu. Bɔ ni oji henumɔ, bɔ ni onuɔ he ohaa kɛ jwɛŋmɔ mli henumɔ, bɔ ni osusuɔ yɛ gbɔmɔtso hewalɛ nibii ahe. Ni kɛ shi nɔ, miwoɔ amɛsusumɔ yɛ shihilɛ kpakpa namɔ mli nɔ. Ŋmɛnɛ, miitao ni mikɛ bo agba sane yɛ suɔmɔ ni anaa haa mɔ ko he. Ani osumɔɔ mɔ ko dã? Ani onu suɔmɔ ni anaa shi kome? Ani be ko ni eho lɛ, oyɛ suɔmɔ tsakpaa ko mli, ashwooo bo kɛtse otsui, ni abuuu bo? Nɛkɛ bei amli ji be ko ni wa ha bo akɛ obaasumɔ mɔ ko lɛ, eji miishɛɛnamɔ lɛ ekome ni he yɔɔ sɛɛnamɔ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ naa suɔmɔ nilee yɛ be ko kɛ mli yɛ amɛgbɛ kpakpa nɔ. Kɛji ona suɔmɔ ha mɔ ko lɛ, ewa akɛ obaakai bɔ ni obaafee ni ohi shi okome. Bei pii onuɔ he akɛ obɛ wala ko kɛyashi nyɛyi enyɔ ekpe. Bei pii lɛ ewa akɛ obaana kɛji suɔmɔ kpakpa henumɔ onaa loo bɔlɛnamɔ henumɔ. Bei komɛi bɔ ni bo onuɔ suɔmɔ shishi lɛ, jeee nakai ni. No hewɔ mɛni ji suɔmɔ? Suɔmɔ ji henumɔ ni mɔ ko naa kɛha mɔ ko. Eji nɔ ko ni etsakpaa mli wa, ni ekɔɔ mɔ ko loo nɔ ko he. Ni eyɛ lɛ bɔ ni eyafeɔ naanɔ tsakpaa ko tamɔ gbalashihilɛ mli botemɔ. Gbalashihilɛ mli botemɔ, eji Nyɔŋmɔ yiŋtoo, shi jeee adesa yiŋtoo ni. No hewɔ sanebimɔ ji, te obaafee tɛŋŋ ni ole akɛ mɔ ni osumɔɔ eji mɔ kpakpa? Enɛ ji sane ni mɛi babaoo biɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji, kɛji mɔ ni osumɔɔ eji mɔ kpakpa, onaa miishɛɛ ni gbeyeishemɔ fioo baa mli. Ni kɛji ojwɛŋ he akɛ okɛ osuɔlɔ baaye be, ni bɔ ni nyɛyi enyɔ loo nyɛshaa selfie mfoniri po lɛ, fa bɔ ni ehaa oŋmɔɔ muɛmuɛmuɛ. Shi kɛji ona suɔmɔ ha mɔ ko, ni bei komɛi ekɛ gbeyeishemɔ ko baa omli lɛ, oyɛ gbeyeishemɔ kɛha bɔ ni wɔsɛɛ nibii baatamɔ, ejaakɛ oosumɔ ni naanyobɔɔ ahi shi kɛya naanɔ. Nɔ fɛɛ nɔ feɔ ehee kɛ miishɛɛ kɛji osumɔɔ mɔ ko lɛ. Oyɛ miishɛɛ akɛ obaafee nibii ni ofee momo lɛ toi akpei akpei abɔ. Ejaakɛ oofee oha osuɔlɔ, jeee mɔ kroko. Lɛ ehe klɛŋklɛŋ ojwɛŋ kɛji ona suɔmɔ sini ko ni aajie, loo kɛji ooto gbɛjianɔ ni oya he ko ni ahɔɔ niyenii yɛ. Obaanyɛ ni ota he ko ni aajie shwɛmɔ mpleshii yɛ fe ŋmlɛtswaa ejwɛ ni onuuu he po, okɛ lɛ aye be lɛ yɛ jɛi. Nɔ ni ji etɛ, suɔmɔ tsakpaa nɛɛ feɔ mlɛo kɛji osumɔɔ mɔ ko. Etɔɔɔ bo kɛ be taomɔ kɛha okɛ mɔɔ kpojee. Ejaakɛ bo diɛŋtsɛ eji nɔ ko ni otaoɔ. Kɛji naataomɔ kɛ kadaagbamɔ po ba, emli waaa tamɔ ebaa lɛ yɛ gbalashihilɛ komɛi amli lɛ. Kɛji nyɛsumɔɔ nyɛhe lɛ, nyɛ oti ji naanyobɔɔ baafee samfle. shi jeee henɔwomɔ. Egbaaa onaa akɛ bo obaafee klɛŋklɛŋ mɔ ni baaŋmɛɛ sane he. Ejaakɛ onyɛŋ ohi shi kɛji nakai mɔ bɛ owala shihilɛ mli. Gbi kome po kɛ onaaa lɛ, efeɔ bo tamɔ onako lɛ afii abɔ. Nɔ ni ji ejwɛ. Mɔ hiɔ ojwɛŋmɔ mli be fɛɛ be. Kɛji oosumɔ mɔ ko lɛ, daa nɛɛ mɔ yɔɔ oyitso mli. Efeɔ bo akɛ otswa lɛ ni okɛ lɛ awie, ejaakɛ ŋmlɛtswaa fioo ko ni eho lɛ, okɛ lɛ ewieko. Bei pii lɛ, obaanyɛ oya he ko ni ahɔɔ atade lɛ, akɛ oyahe atade oha ohe. Be ni obaana ohe nɔ ko oha lɛ hu. Kɛji osumɔɔ mɔ ko lɛ, yɛ jwɛŋmɔ, henumɔ kɛ nifeemɔ fɛɛ mli lɛ, osusuɔ mɔ he yɛ nifeemɔ fɛɛ mli. Eji henumɔ ko ni fɔɔ kaa ni obaaka he ni ona nakai henumɔ. Nyɛhaa wɔkwɛa enɛ mli. Osumɔɔ mɔ ko dã? Ani eji klɛŋklɛŋ nɔ? Susumɔ he bɔ ni eba lɛ eha. Te onu we eha tɛŋŋ? Ani yɛ he ko lɛ, nibii ni mitsi ta nɛɛ, ona eko he nilee? Yoo. Ha wɔtsa nɔ kɛ nɔ ni tsa nɔ. Nɔ ni ji enumɔ nɔ, obaanyɛ ni oye awo ŋaa. Awo ŋaa fioo lɛ, eji adebɔɔ nɔ ko ni fɔɔ kaa. Kɛji eshɛ he ko ni awo ŋaa yeli lɛ mli yawa fe nine, bɔ ni eshɛ he ko ni okwɛɔ nibii ni yɔɔ efon nɔ, ni ohaaa ni ele. Eji subaŋ ko ni aheee awooo mli kwraa ni ehiii, ni tsɔɔ akɛ naanyo bɔɔ bɛ jogbaŋŋ. Mark Fish wiemɔ ko, awo ŋaa yeli ji henumɔ ko ni naa wa ni ebaanyɛ efite naanyo bɔɔ. Ha wɔfee enɛ. Ani oye awo ŋaa yɛ bɔɔ ko mli dã? Hɛɛ loo daabi? Kɛ hɛɛ, kɔ wolo. Ni oŋma subaŋ ko ni ojie lɛ kpo ni ehiii, kɛ nɔ ni ofee ni onyɛ okpa nakai subaŋ. Kaimɔ akɛ awo ŋaa yeli lɛ, ejieɔ shishi fiofio, kɛkɛ eje kpo kwraa, fɛɛ jɛ ni abɛ hemɔkɛyeli. Ekpaa nɔ, ehaa onaa henumɔ suɔmɔ kɛha mɔ. Kɛji oosumɔ mɔ ko lɛ, osumɔɔ ni ona mɔ loo ena bo, no hewɔ eji adebɔɔ nii akɛ obaasumɔ ni ehi omasɛi be fɛɛ be. Kɛji eshɛ he ko ni ehe miiwo omli la, jɛi ji he ni sa ni ojwɛŋ he akɛ, mɛni ji nɔ ni eba? Kpawo. Osumɔɔ ni ebɛŋkɛ owekumɛi kɛ nanemɛi. Kɛji oyɛ naanyo bɔɔ mli jogbaŋŋ, osumɔɔ ni oha ebɛŋkɛ bo yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Otaoɔ ni okɛ lɛ atsɔɔ owekumɛi kɛ nanemɛi. Ejaakɛ yɛ anɔkwale mli lɛ, otaoɔ ni onaanyo bɔɔ ahi shi kɛya naanɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ naanyo bɔɔ ni akɛtee mli lɛ, nakai naanyo bɔɔ etsɛɛɛ. Kpaanyɔ nɔ, eshɛɔ he ko lɛ, obaabɔi lɛ shishinumɔ kɛ mɔbɔnalɛ. Kɛji osumɔɔ mɔ ko lɛ, onaa mɔ akɛ bo nɔŋŋ, okɛ ohe toɔ ehe. No hewɔ kɛji afee lɛ dɔlɛ nii lɛ, eshiɔ gbeyei, loo emii eshɛ ehe lɛ, etamɔ mɔ ko ni ahe lɛ awo skul hee ni eetaoɔ mligbɛ momo mli. Miishɛɛ ni kɛ bo ni no obaana, nakai nɔŋŋ mɔ ni yɔɔ suɔmɔ mli naa. Kɛji onuɔ osuɔlɔ shishi ni onaa lɛ mɔbɔ, osumɔɔ ni oshɔ̃ ohe afɔle oha lɛ, kɛji enaaa hewalɛ. Tamɔ obaate shi ni ohe owonu oha lɛ, ni ohe tsofa oha lɛ. Nɛkɛ nibii bibii nɛɛ efeemɔ waaa haaa mɔ ko ni suɔmɔ miigbe lɛ. Yitso ni ji 9. Otsɔ gbɔmɔ kpakpa kɛmiiba ji no. Ole akɛ kɛji osumɔɔ mɔ ko ni oyɛ emasɛi, osumɔɔ ni ofee nibii jogbaŋŋ ni eja. Enyɛŋ eba lɛ akɛ okɛ otii komɛi baafɔ ohiɛ, osubaŋ afee jogbaŋŋ. Esa ni osuɔlɔ anyɛ atsake bo ni ofee gbɔmɔ kpakpa. Shi jeee yɛ gbɛ nɔ ni ebaaha ofee nibii basabasa. Kɛji osuɔlɔ nyɛɛɛ atsake bo, belɛ no lɛ esa ni oyataoɔ suɔmɔ yɛ eko kroko. Ekɔɔɔ he eko nibii kpakpai ni mɔ yɔɔ, loo no ji nɔ ni osumɔɔ. Kɛji osumɔɔ mɔ ko lɛɛlɛŋ, osumɔɔ ni eye ehiɛ kɛna nii tamɔ bo, ejaakɛ otaoɔ ni otswa nyɛ wɔsɛɛ kɛma shi. Ha wɔfee enɛ. Ŋmalamɔ nibii etɛ ni osumɔɔ yɛ osuɔlɔ he, loo onaa yɛ emli. Ŋmalamɔ nibii etɛ ni obaasumɔ akɛ obaana yɛ osuɔlɔ he. Nɔ ni ji 10. Nyɛbaafee ekome kɛbɔi wɔsɛɛ he susumɔ kɛji oosumɔ mɔ ko lɛɛlɛŋ. Ole akɛ obɛ yiŋtoo ko ni baaha oŋmɛɛ ehe ni eya nɔŋŋ. No hewɔ okɛ lɛ fataa owɔsɛɛ gbɛjianɔtoo he susumɔ fɛɛ he. Ebaanyɛ efee hewiemɔ loo hesusumɔ, kɛha ni nyɛfee heloo kome ni nyɛhi shi daa. Ŋmaa ofɔ shi. Ayɛ suɔmɔi srɔtoi etɛ. Wɔyɛ agape suɔmɔ, nɔ ni osumɔɔ mɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, ni susumɔ ko bɛ he. No ji foundation ni fa kɛ ekrokomɛi fɛɛ shi nɔ. Suɔmɔ efeee efolo, ejaakɛ nibii kpakpai ni yɔɔ mli lɛ ejɔɔɔ ehe, ja etsu nɔ ni sa ni etsu. C.S. Lewis wiemɔ nɛ. Naagbee lɛ, ha ni wɔfee enɛ. Masumɔ ni okwɛ bɔ ni obaasumɔ ni naanyobɔɔ afee aha. Feemɔ oyiŋ ni oha eba mli. Hɛɛ, obaanyɛ ni oha onaanyobɔɔ anyɛ atsu nii aloo efite. Fɛɛ damɔ okɛ osuɔlɔ nɔ. Ofee klalo kɛha enɛ. Kɛji ookudɔ tsɔne, mawo bo ŋaa ni okɛ tsɔne lɛ ama eko. Kɛji oyɛ he ko ni yɛ hoo lɛ, mawo bo ŋaa ni otsi kɛya he ko ni hoo bɛ jɛi, ni ojwɛŋmɔ aka bo shi kɛfee nitsumɔ nɛɛ. Kɛji ofee klalo lɛ, no lɛ ŋa ohiŋmɛi. Susumɔ nibii kpakpai ni obaasumɔ akɛ eba yɛ nyɛwala shihilɛ mli. Tsɔɔmɔ mi bɔ ni nitsumɔ nɛɛ eha onuɔ he ehaa yɛ WhatsApp yibɔɔ lɛ anɔ. Daa nɛɛ ha ni nakai henumu ahi ohiɛ. Ha ni no awo bo ekaa ni onyɛ oya ohiɛ. Mamu naa kɛ Tertullus wiemɔ nɛɛ ni kɛɛ, kɛji osumɔɔ mɔ ko lɛ, jeee nɔ ko ni. Shi kɛji aasumɔ bo lɛ, nɔ ko ni. Shi kɛ osumɔɔ mɔ ko ni mɔ hu sumɔɔ bo lɛ, belɛ no lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni. Ohiɛ akakpa nɔ ni ogbala nitsumɔ wolo lɛ yɛ nɛkɛ fã nɛɛ he, yaakɔ.com.gh, ni otao sini lɛ, audio lɛ kɛ nitsumɔ wolo ni ji Falling in Love. Gbalamɔ amɛ ni okwɛ, ni obo toi, ni oya mli shii abɔ bianɛ ofeɔ nitsumɔi srɔtoi lɛ. Kɛji oyɛ sanebimɔ ko lɛ, loo ootao ŋaawoo lɛ, kɛ onibimɔi lɛ aha wɔ yɛ call WhatsApp kpaa nɔ, 055 153 5533. Call gbɛjianɔtoo ji nɔ ni wɔkɛba ogbɛ nɔ nɛɛ. Kɛyashi wɔɔkpe ekoŋŋ lɛ, migbɛi ji Pearl Nana Yaa Adobea Hammond. Oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ ohe ewo nikasemɔ nɛɛ mli jogbaŋŋ. Mɛkɔ so akɔ mɛni, mɛkɔ so akɔ mɛni, mɛkɔ so a, mɛkɔ so a, mɛkɔ so akɔ mɛni. Nifeemɔ nɛɛ eji Call COVID-19 hewalɛtsamɔ kɛ shitee gbɛjianɔtoo. Ni mɛi ni kɛba wɔgbɛ nɔ ji Springboard Roadshow Foundation, Mastercard Foundation kɛ Solidaridad.